ke atas friends, kembali lagi dengan aku Agatha Reservan. Lihat teman-teman, ini ada burung di atas pohon. Lihat, kalau misalnya lihat gak, itu loh yang burung gempet-gempetan itu loh. Nampak enggak yang gerak-gerak itu loh? Lucu ya. Ini aku besar kameranya biar kalian bisa nampak. Lucu ya. Keren banget dah. Wow. Oke teman-teman. Aduh, temannya udah nggak gempetan lagi. Oke teman, segini dulu dari aku. Dah.